Ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене вӗҫлесен Чӑваш Енре республика тулашӗнче Акатуй кӗрлет. Ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан ырӑ йӑла-йӗрке ватти-вӗттине, тӗрлӗ професси ҫыннине пӗрлештерет. Ҫак кунсенче Ленинград облаҫӗнчи Всеволожск хулинче чӑвашсен Акатуйӗ, марисен Пеледыш ПРМӗ иртрӗ. Аякри йӑхташӑмӑрсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем саламларӗҫ. Ҫӗр ӗҫне хисеплеме, спортпа, культурӑпа туслашма пулӑшать. Иртнӗ канмалли кунсенче Ленинград облаҫӗнче Акатуй кӗрлерӗ. Ӑна Раҫҫей халӑхӗсен культура еткерӗн Чӑваш Енри мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗсене халалланӑ. Чӑваш наци конгресӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Ленинград облаҫӗнче 2000 ытла, Питӗр хулинче 6 пине яхӑн йӑхташ пурӑнать. Вӗсем тӑван культурӑшӑн питӗ тунсӑхланӑ. Аякра пурӑнакан чӑвашсене хавхалантарма республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем, ӑстасем ҫула тухнӑ. Кунта эпир пӗтӗмпе 21-рен килнӗ. Ҫавӑнпа та тӑршшипе юрлатпӑр, ҫул тӑршшипе юрласа савӑнса ҫав тери ҫанталӑкӗ те питӗ хитре пире кӗтсе илнӗ пекех. Питӗре килнӗшӗн эпир ҫав тери савӑнатпӑр. Чӑваш квасне, тутлӑ кукӑльне астивекенсен йышӗ пысӑк пулчӗ. Шӑпчӑк сассиллӗ юрӑсем, хаваслӑ ташӑсем кунӗпех кӗрлерӗҫ Акатуй иртекен вырӑнта. Сире Чӑваш Республикинчен питӗ хӗрӳллӗ салам илсе килтӗмӗр эпир паян ҫак уявсене. Ырлӑх-сывлӑх сунса малалла та питӗ хастаррӑн утма сунатпӑр. Пӗлӗшӗм пӗреме Мари халӑхӗн чечек уявӗ те хӑй илемӗпе куракансене тыткӑнларӗ. Сумлӑ ҫак уявсем хӑйсен картине Мускавран, Пушкӑртран, Мари Элтан, Чӑваш Енрен килнӗ хӑнасене пухрӗҫ. Йӑласене упраса халӑхсен культура фестивалӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ концерт, конкурссем никама та айккинче хӑвармарӗҫ. Ҫулсерен иртекен чӑвашсен Акатуйӗ малалла та вӑй илсе аталанса пырасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков.